Pinklig. Gerade noch über ein Buch gestolpert. Ups. Ah, big fuck, wo ist das Zeug da? Ah, ich habe wenigstens den mühsamen Skin, wo man nicht so gut erkennt, was was ist. Oh, jetzt wird's schon an. We must press on. Me too. Ah fuck, ich weiß nicht, wie macht man Hashtag schon wieder? Was mir fucking Hashtag macht mit Shift 3. Ah ja, das ist. Nein. The right path. So. Jax? Ja. Gender-Diskussion. So. Gendre. People. Le Gendre. Die Diskussion de Gendre. Bist du eigentlich auch ein Single? Nein. Nein, ich bin nicht ein Single. Und den Fake leashen. Für unsere Annie. Als würde ich das checken. Ich will einfach. Lass mich doch ein bisschen Pro sein, Mann. Okay. Geil, es liegt eh Du nicht meinst, auf ein bisschen Mana verbrauchen extra. Ja, genau. Cooldowns da Sams 2. Das ist schon Flash und Teemo is main mid and never plays top. Try to carry. Was? Ja, chill, chill, chill. In der Mitte wird schon hart boxt. I won't lead us Oh ja. Hauptsache Leben. Halbes Leben. Oder? Ja, aber er ist einfach stehen geblieben, ist wahrscheinlich irgendetwas am Schreiben gewesen. Also noch irgendwie ein lustiges Taschenbuch am Ah, bla, fertig gelesen. Ja. Zwei von drei überhaupt. Das wird schon draussen. Zack. No pressure. No pressure. Halt. Meinst du, sie hockt drin? Ja. Aber hauptsächlich, ich verlaufe voll drin. Aber easy, sie hat eh kein Damage. Nein, stimmt. Sie kommt nur durch drei Minions. Jo, was trifft mich noch? What the fuck? Ja, wenn ich eins gewonnen Nice jetzt schon. doch, ey. Hä? Ja, Eins stimmt. gewonnen. Aber besonders schlau sind sie nicht. Alter. Boah. Oh, die ganze richtig aufgekappelt. Okay, ich schieße jetzt extra nicht mehr, ich schieße wieder gerade drauf. Aha, ja. Gedodged wird nicht, ich mach's irgendwie immer. Ja. Ja. Ah, ouch. United, we are stronger. Nein. Glück gehabt. Nice. Right? What? Ah, das ist der Klon. Das ist falsch gewesen. Ich voll nicht rausgekommen. Ich habe jetzt schon kein Leben mehr und beide Potions verbraucht. Let's see how close they can get. Ist schon kein Mana mehr. Hä? Praktisch. Ja, aber das Ding ist auch nicht. Ah! Was ist das? Gell? Also eh nicht mehr ausgelöst, aber dann hat sie ihn wahrscheinlich gekillt von dem her. Lead the target. Ja, ich hätte auch können healen, aber ich kann singen. Denkt. Ah, ich habe eh wollen back. Eben. Ich kenne die doch. Oh, jetzt schreibt noch jemand im Discord, ist so nach der Frequenz, wie viel das geschrieben wird, ist der Murder. Ja. Ja! Geile Flash in der Mitte. Ich has drauf, ich has drauf. Ist die andere wieder dort im Busch? Ich weiß nicht. Tschüss. Ja. Pfeifen. Ah. Jetzt kommt dann wieder eine Bombe. Boah, Richtig. das jetzt getroffen hat, ey. Gehen wir schnell weg. Has been slain. Das ist mein Time to Shine ist jetzt. Peace requires a steady hand. We are one people. Unsere Jungle ist auch ein bisschen. Da irgendjemand ist ihre Jungle, oder? Eben. Ach, ich pfeife. Komm, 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 komm. The high ground. Ist gut. Ja, warte. Grad. Aber. Nice. LOL. Nimmst du Oh! das Messi? Aha, okay, du kannst mitbleiben, ist okay. Stand together. Chase of Doom. Eigentlich könnte ich grad direkt fluten, hä? Anstatt da das Supporting. Wie du willst. Ah, ich hätte jetzt Ulti, Mann. Das wäre wunderbar. Wunderschön wäre das. Wunderschön! We are stronger. Wow. Jetzt klopft's aber. Warte, Battle Pack. Kannst du gar nicht meinen, die. Nice. Oh. Ich pfeife. For the Freljord. Nice. Nice. Ja, pushen wir schnell und gehen back. Ich glaube, die Akali wird ein bisschen das Problem. Ja, vor allem die Dash mit den. We are one people. Ja, ich pushe nochmal die Wave. Ein bisschen greedy, aber. Also gut, also gut. Consider my arrow. Soll ich. Ja. Ja. Komm. Reveal what is hidden. We must press on. Ich bin eben 1 XP vor Level 6, 10, besser gesagt. Du hast im Fall Stun, Annie. Jawohl. Nice. Okay, that was Nein! Peace requires a steady hand. Ja, wir machen mal ein Plate und gehen runter. Ja, voll. Jo, sicher nicht. I won't lead us astray. Killers take the high ground. United, we are Nice. stronger. Nice. Oh! Stand together. Shut down. Avarosa guide me. What the fuck? Zu viel Damage gemacht. Do not confuse. Lol. Er hat alles getroffen, jetzt ist super gewesen. Ich hätte vielleicht nicht müssen healen, das ist ein bisschen Dings gewesen, aber ich habe Schiss gehabt. Schade. Leider. Ja, no, ist schon gut gewesen. Oh shit. Never Alter, die Lux hat die müssen spielen, man. Upsa. Ups, das Upsa. Work from afar. Nice. Ja, nein. Popping off hier. Schön Minions. Strike quickly. Shit, kein Mana mehr. Mach bitte. Ich kann slow gehabt vom. On the right path. Ja. An enemy has been slain. An ally has been slain. I won't lead us Idiot. astray. Oh, du Idiot. Jo, ich Idiot. Hättest schon wieder können, vergiss immer, wenn du Support-Item kaufst, kannst du ja. Oh, ist die Ulti ready? Ja. Soll ich, wenn du in Range bist, für die Mission? Jetzt, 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 jetzt. Unite before you. Nice. Das ist geil. Richtig gemein. Richtig fies. Steady. Report ADC, man. I love you, Ashy. Siehst du, jetzt sind wir wieder mal die Helden. Du musst noch ein bisschen Kills machen, dann geht's. Turret plate will fall soon. Oh, nice. Okay, das Flash ist auch Das übertrieben Flash. gewesen, aber Ist egal. Go big or go home. Das weißt du, ich sag immer: Go big or go home. Sicher nicht. Get old or die trying. Genau. Why you always stay old, die young? Fuck. Also Sejuani ist tot, Akali ist Mitte. Neeko macht eh nicht so viel gerade. Das Ult ist sicher. Ja. Und Trick 77. Schade, ist zu weit weg. Nice, Akali ist. Alter, Doppelschild wie ein König, ey. Du bist der King. Oh! Was hast du aber? Nein, Oh. fast. Ganz gut. Nice. Ja. Risky Business. Mal schauen, ob Your team has destroyed a turret. Kommen Sie her. Never lose focus. Oh, das ist schlecht gewesen. Eieiei, ist das schlecht gewesen. Ja gut. Das ist ein bisschen übertrieben gewesen. Könnte das Ding machen. Ich gehe mal back. Ja. Ah, ich bräuchte zwar noch ein bisschen Gold. Ist da noch irgend so eine Honeyblume? Ich weiß. An enemy has been slain. Nice. I do my best work from afar. So, jetzt kläpft's. Jetzt kläpft's. Ah. Das mal wieder gedacht. Nice. Nice, ich kann sie noch. Das hatte ich schon das Ulti bereit gehabt. Obacht. Zuerst Shutdown geht, das ist nicht so gut. So läuft doch. Oh, schade. Mal schauen, ob sie da recallt. Nein, aber fast. Always take the high ground. Ist keine Ulti. Gell. Ich habe sie versucht zu ulten, die Dingsbums. Nice. Achtung, der Akali. Ja, das Ding ist. Es sind drei Top in dem Fall. No one escapes my aim. Shut down. Ups, ah, falscher Knopf zuerst gedrückt, aber hey. Lead the target. An enemy has been slain. Your team has destroyed Ah, an ally has been slain. Du machst das gut dort unten. Putz, putz. Ui, ui, ui. Ja, es war einfach nicht vom Flash. Ah, die hat ja noch Ulti gehabt. Fuck. Idiot. Du Siech. Siri, du hast das easy Turm geholt, von dem her. Eins Turm. Ja, ich sicher Flash. Und Flash. Glaub ich. Und so einem sich. I need to externalize this, okay? I do my best work from afar. Ach, der Akali. We must press on. Never lose focus. Fast hat's gesniped. Ich will mich vielleicht beschützen von den Dings, Kari. One people. Mach ich, mach ich. Siehst du? Das war knapp gewesen. Ich kann noch healen. Ja. Alle. Ja, das ist viel, das ist schon easy. 20 mehr halt, aber. Nice, Alter! Schön! Ausgelöscht. Komm mal zurück, Mann. Achtung, jetzt bin ich bereit. Oh, schön, Alter! Nice, Annie jetzt dann. Rampage. Nice. Take the high ground. Reveal. Hure viel Damage. Ist einfach Support-Item und dann einfach Scheiße drauf. Ja, egal. Your team has destroyed an inhibitor. Schick mal Ulti. Tschuck. Ah! Stand together. Your team has destroyed a turret. My arrows fly true. Das hat so gut gesehen, wenn du den modernen geklaut hast. Mann. Das wäre nicht schlecht gewesen. Jo. We're on the right path. Kannst du ja einkaufen. I will unite Kannst du Red haben, glaub ich, will sie das sagen. Aber es bringt eher, wenn du es einkaufst und dann gehst du holen, als Ja, egal. United, we are stronger. Komm mit dir. Do not confuse mercy for weakness. Es hat wirklich nicht mehr viel mit Support zu tun. Ja, no. Achtung. Du weißt, der Inhibitor ist offen eigentlich. Oh. We are one An ally has been slain. Oh, shit. Das wieder an mit den Kills jagen. Ja, ich bin jetzt auch ein bisschen zu weit vorne in der Scheiße gesehen, aber sonst. Easy. United, we are stronger. Ich könnte mal Top pushen oder so. It requires a steady Könnte man, ich würde einfach halt zusammenbleiben, ist am besten. Es geht halt so wieder so ein bronzige Eier jetzt dort in der Mitte. Das ist schönes Aram. Ja. Und jetzt noch an die Bitch an. I always take the high ground. Faster than my arrow? I think not. Ich komm schon back. Das geht nicht schnell. Strike quickly. Inhibitor respawning. Nice. Sie will eh ulten. Lol. Das ist gar nicht mal beabsichtigt gewesen. I do my best work from afar. Don't miss. Eigentlich sollte man das Baron machen. Has been slain. Da ist ein Pilz reingelaufen. Swiftly now. I only need one shot. Oh, das können wir nicht. Ah! Das kaufe ich mir da jetzt noch. Ja, ein bisschen mehr Damage. Do not confuse mercy for weakness. Müssen wir alle. Oh, Mensch, Bot. wir müssen aber denen helfen, sonst sind's. Ja. Ah, fick. Oh fuck. Shit, ich hab sie nicht gesehen. Schade. Ich hatte einfach schon wieder Ulti gehabt. Nicht, noch nicht. Ja, schon ein bisschen scheiße. Und Baron Buff sterben alle. Ja, aber zum Miniones Push, wir haben nicht der Turret bekommen durch das. Weil sie haben noch keinen einzigen Turm vor uns, also auf dem wir. Ja, ist schon schade, aber. Haben sie auf mich auch gehealt. Ich habe jetzt Guardians. Easy. Ja, aber jetzt werden jetzt die meisten auf mehr tätschen. Scheiße. Peace Easy. requires a steady hand. Stand together. Faster than my arrow? I think not. Also komm, wir laufen mit, sonst Nice. Ein bisschen zu viel Damage gewesen für mich. I won't lead us astray. Geh auf den Turm, Bruder. The enemy's inhibitor is respawning soon. Das kann Lifesteal. Never Alter, lose focus. Der hat jetzt geschafft. Weißt du, wir brauchen sowieso die Miniwave zum Weitergehen. Ja, ist mir schon klar. Nein, nur wegen dem anderen Dude. Ja. United, we are stronger. Ah, ich bin ja gerade noch in der Ulti gestanden von der Miss Fortune, weil sie auch wollte ulten. Holy fuck, Idiot. Der Lifestyle, Alter. Ich hab nichts. Charlie nimmt mir halt einfach raus. Ja, jetzt muss halt ein Bub weit hinten bleiben. Jetzt schon. What? Aber sie nicht mehr können stunnen. I always take the high ground. Das Dings. Oh shit. We're on the right path. Und da. Nein, das geht schon. What the fuck, man? Oh, der Burst, man! Das ist ziemlich übel, ja. Requires a steady hand. Ach. Swiftly now. High ground. I will unite the Freljord. Und darf aber nicht fighten. Ich muss sie noch aufhalten. Never lose focus. Wieso geht es jetzt zurück? Jetzt könnten wir Bot gehen. Ja. Ah, ja, Top. oder? I won't lead us astray. Mitte, Mitte. Ist die noch Ulti? Oder schon wieder? Also, was hat eigentlich. Has been slain. Also, jetzt. Enemy has been slain. Akali ist einfach fucking behindert, man. Nice. Ich hatte die Dive easy, hä? Enemy's inhibitor is respawning. Ich habe noch Sonjatz. United, we are strong. Turret has been destroyed. Stand together. Nein. My arrows fly true. We must be strong. Ah, ja, nicht. Ah, vielleicht. We're on the right path. Komm, pushen grad Bot. Ah, das ist ja keine Minions. Fick. Do not confuse might for weakness. We are one people. Okay, der Akali ist Bot. Jetzt mal pushen. Nein. I only need Ist doch die Defender irgendwie. Kann ich nicht schneller. Wo ist. Das geht's ja nicht, Mann. Doch nur auf der Dings, Mann. Ja, ne. Es ist ja ein Theater wieder. Oh Gott. Nein. Was macht er jetzt, ey? Alter. Aber schau dir ja auf die Map. Das wird. I do my best work from afar. Nice, okay, jetzt. 60 Sekunden. Und Zeit. Jetzt werden sie da im Pit gefistet. Gerade so, ah, was? Jawohl. Do not confuse mercy. An ally has been Ja. 17 Sekunden haben wir Zeit. Jo, fuck. Es langt gerade nicht, habe ich das Gefühl. Mit den Minions. Und der Victor, wo am ah. Alter, ja. No! Was macht der Victor dort unten, Mann? Jesus fucking Christ. An ally has been slain. Das glaubst du nicht, Mann. Three. Wieso, ey? Alter. Kannst du das Licht ausstellen? Es wird langsam dunkel. Hallo. Ah, ich brauch noch ein bisschen Pi. Es wird langsam dunkel, gell, wenn es so lang geht, das Spiel. Nice, es ist gesund. Das langt trotzdem nicht schlimm. Nein, Alter, das ist doch behindert. Nice. Alter, nice. Steady hand. Nice. I do my best work from afar. Group mid, go back. I should suggest something. I won't lead us astray. Ja, ich kann. We are one people. Nice. I won't miss. Aber gib mir doch ein bisschen Heal. Alter, komm einfach sie. Ja, mein. So funktioniert's halt. Das Spiel. So ist es.